Harvey a ngai nu le pa, u le naute, mi siangthote cih thulupi nuai pan mi siangtho Monica i tangthu hong hawmsawn ning. Mi siangtho Monica in AD 331 kum in Africa gam ah suak hi. Ama lungduaina le thuakzawhna hangin Pasian um lo ahi a pasal in a sih ma kum khat in a gamtat kikhel hi. A tapa upen ahi Augustine zong Monica adingin lungkhamna lianpi khat ahi hi. Augustine in pawlpi sungah om ahi hangin cikmah hunin tuisawpna sacramentu thu ngaihsutin nei ngei lo a, Pasian um lo pawlpi lawki ah lutin gamtat sia mahmah khat ahi hi. Monica in a tapa adingin kum tampi mittui luang kawmin thungetna le antannate nei den hi. Monica in Siadawpa kiangah a tapa a hopih nading a thum ciangin Siadawpa in ama kiangah, Pasian hun hong tung ding hi. Na mittui kiatna hangin na tapa kisia lo ding hi, ci-in gen hi. Italy gamah Augustine a paina thu a zak ciangin a tapa a mu dingin Monica in Milan dong va zui hi. A tapa gamtat a na kikhel khitna thu a theih ciangin Monica a lungdam mahmah hi. Tua pan a sawt loin Africa ah ciahkik dingin Ostia gun ah tembaw ngakin a om laitak a ci na gawp hi. Monica a sih ma-in bangmah in kei lungnopna hong pia lo hi. Ka nuntakna in nang i Khristian khat in kong muhnop man bek hi. Ka luanghawm na deihna ah vui in, ahi zongin kong ngetnop khat ah Pasian biakna tau pan na nu hong phawk in, ci-in a tapa kiangah gen hi. Monica pen AD 387 kum, ama kum 55 a phak hunin si a, nute a huh mi siangtho in kiciamteh hi. Mi siangtho Augustine in a laibu sungah, kei adingin kum tampi mittui a luang ka nu adingin nai khat sung ka kahna in khial lo hi, ci-in um ing, ci-in gelh hi. Mi siangtho Monica aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.